Kardom, ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arju ponta. Thengpi kang hua motor kene ponlong. Lakhakre troksi socheng dhenta ke parlo ang jokpani PS angkang lapen langkhang forest sabit angkang along balijuri sabor lekthe arong along fanta at thengpi kang hua motor kene ponlong. Labang solong langkhang forest sabit lapen ang jokpani police station ahin pensi ne ponlong do. Laswalong ang jokpani police lapen langkhang forest sabit atum sitami forest ek ateng pensi insai ponwek popusi than pachini pon. Rongmong we penjona singtiso Karbi Anglong News. Bukajan Block Congress Pen, Nili Block Congress Committee atum pen, Smart Meter aputhak SDO Bukajan APDCL aphan Memorandum alupi pajerdam. Son sibangso APDCL pen Smart Meter install that pen jasemet bill ke bat pik ajok rat atum chechak un AC ar muchejeng ajai mek piman pon. Aduntu non kechari bom a sarkar mati triple engines government aphan EC kachoningri kedok det arat aphan matha ponsi kaprek avar sai mate prabjin pen apranga tenga sonsi nangji pusi ratatum pen hang terampon Jaimek along Lokhisor Teron President Bukajan Block Congress Committee XEM Jogot Singh Ingti Vice President XEM Longki Timung Sonjeev Teron Secretary Sotro Teron Secretary Chondon Patikar Anparta Kithe Kidingatum Chetongdun Bukajan Pesar Kurube, Karbi Anglong News. আমি এটা প্ৰটেষ্ট প্ৰগ্ৰাম লৈছোঁ স্মাৰ্ট মিটাৰ বিৰুদ্ধে। স্মাৰ্ট মিটাৰ যিটো ইনষ্টলেশ্যন যিটো পলিচি লৈছে এইটো গণবিৰোধী বুলি আমি কৈছোঁ। কাৰণ বিজেপি চৰকাৰে নিৰ্বাচন সময়ত ইলেকশ্যন সময়ত MP ইলেকশ্যন হওক MLA ইলেকশ্যন হওক বিভিন্ন ৰাজ্যত গৈ কয় যে আমি 200 ইউনিটলৈকে আমি ফ্ৰী দিম, ক'ৰবাত 300 ইউনিটলৈকে ফ্ৰী দিম বুলি কয় কথা দিছিলে। কিন্তু ইয়াত অসমটো বিজেপি চৰকাৰ, হিমন্ত বিশ্ব চৰকাৰ, ইয়াত কিন্তু বিলটো ফ্ৰী 200 ইউনিট ফ্ৰী দিয়াটো বাদ দিয়ক, স্মাৰ্ট মিটাৰ লগাই এতিয়া শোষণ কৰিছে। এতিয়া চৰকাৰ ডিউটিটো হৈছে ৰাইজৰ সমস্যা সমাধান কৰা, কিন্তু তাৰ বিপৰীতে আমি দেখিছোঁ চৰকাৰ এতিয়াতো সমস্যাটো আৰু বঢ়াই গৈ আছে, ৰাইজক শোষণ কৰি আছে, লুটি আছে। সেইকাৰণে বৰ্তমান চৰকাৰ বিৰুদ্ধে আমি সেই কথাটোক জনাব বিচাৰিছোঁ স্মাৰ্ট মিটাৰ অতি শীঘ্ৰে এইটো বন্ধ কৰিব লাগে। আমাৰ মূল কথাটো এইটোৱেই। থেংক ইউ। Karbi Jutang Asong Langlokso Ahavar Amai Kejengsi Jongmai Pi Kepadupon Lakhakre Plikor Kanthi Constituency Arlo Langlokso Ahavar Nihang Langso Jutang Aklam Along Pai Pai Paingkora Troksi Lapen Ingkoi Raner Kem Nini Aparman Karbi Jutang Asong Langlokso Ahavar Amai Kejengsi Jongmai Pi Pedupon Karbi Jutang Asong Langlokso Ahavar Amai Mepu Longsing Rongphar Chepahem Phupon Amai Along Kache Tongdun Central Committee Benkewang Observer Sarthe Terang Lapen Ari Sanghuatum Central Committee Along Executive Member Bang Phu Bang Phi Lapen Alohi Sarpo Aman Pen Korkanthi Mondol Meipu Doloi Ingti Chetongdun Lason Si Langlokso Ahavar Sorkari Gaubura Kedo An Pen Chenglop Rongasar Lapen Jutang Jubat Kacheng Hon Abang Phu Bang Phiatum Sitami Chetongdun Kecheng Si Chongmai Pi Amai Langlokso Ahavar Amai Along Meipu Longsing Rongphar Kong Chon Bang Samsing Phangcho Pen Chenglop Kera Pet Abarim Committee Abang Phu Bang Phiatum Arpu Chelar Si Puthot Bang Phu Kimiatum Aphan Arpu Pek Ponthusi Bang Thongkep Rai Hini Angbong Pen Mai Phu Kimi Jaseng Rongpi Lapen Kong Chun Bang Harmon Ingleng Aphan Si Arpu Pek Ponlu Chedon Sarpen Ningkan Hini Apharman Karbi Jutang Asong Langlokso Ahavar Amai Chari Pon Pemeji Aphan Semi Sitami Dengpon Lason Sinon Kebang Je Arni Penke An Sose Karbi Jutang Asong Langlokso Ahavar Amai Longta Karbi Jutang Jubat Lamet Lamchong Lun Tomo Pindeng Sumpot Kirim Pathir Thep Lapen Pangthir Veji Aphan An Sose Chari Pon Thekji Aphan Chingki Chingbaipon Samilang Sopen Longba Moningti Karbi Anglong News Là amai so mai long si tong dun la bang il tum da bel MAC ma te no Thomas Council chairman sa raju so lang le ka prek amai de kok masalang le por da sin panda ka do ko yutang apartment klaim ka dam long do ni ko la pen ki sun boy ka sa lang no ji ko ten sin masala da kaning kan lang kusame la tum kar di yutang apartment
tim Karbi Anglong bang kenawan adi pilih tum thekno asinon dak usame lang lokso ajun long usame kedang tang apor pen lang tang dak nang adi super lokit ason an tum thekno dak bangke contributor bangke tum dak lokal meli penceng lo apen lokal mesi penceng lo apen tum ACM long tum itu gue cerap itu pen silai sabang klempon asi min tum katu ala dak korban thioi pen tim Karbi Anglong pas ni akhirnya kupon pesan akimat ha maka akiman do ni non hajong pisame la pamu mailong ko sami chai pon tundak la so ajutang aklam long ko sami la tujun lang ko sami sapso lang raidung ko sami ke tikuk do asala so pan ko sami ni tundak la ko misi ahin pencing wai sidak ringwell sami non section pi alo la sipradin tan sami selam ko la pen ke ramtang sadak festival hut public meeting hut ko sami tundak kasi honai CM Dr. Toliram Ronghang ko sami ni tundak memorandum ki pidindo labang ke rekening wal la pendak artis kan muka pusami rabjin pen ki ponji sosial media Duar amla arata tumpen adu ya hoya puthak pherang ke mai ke phapon pai pai ni phain koraner kep arni nijang Karbi Anglong la khai si duar amla constituency ke parlo jungthong mate tumprung along ke do kaprek aswatum Karbi Anglong district kali dakepu ajok pen duar amla arata tumpen pherang ke mai ke phapon Sonse ke ramtang pai pai ni phain kora pho arni EC Assamese portal channel along pen ke paklangpon haladak arata tum ni tum ke Karbi Anglong asor kali Nogao district asorpu kachipu thekpon longsi piniduar amla arata tum pherang ke amai phaponang koklopusi pherang ke thengno lamthe chepaklangpon Sonsi rat alam the along ateng pulote ke ramtang 1951 pen census survey pon alu along ke Nogao district kali lapen dake Karbi Anglong district pusi tok daklo tangte kopi ko son pen si haladak ke do arata tumpen Nogao district pu kachipuma manghume melu lasi alangli tumpen ing samjin thangna chebohong chehori abe pin pen ke do ponji aphansi dwar amla arata tumpen choning ripon Lapenon eprangke wangji arni pen ke government pen mati Karbi Anglong pen kerap ke pajir ason ansitame ke paklang pon edji aphansi chuning ripon rinti Amri pen Hemari Bongrung Karbi Anglong News ni nali tu maphan la rangke bitu maphan ni tu na jo kanang kok bang sonen lo je ke dam tang la dak la tengal langsu tumprop la pen tungtung hawara lo je dak local emisi mate Karbi Anglong mas konsilong iem pha je go back kualang tum ke hang kasar lang pen alang tum bangla so bangke claim pledani apono alang litum bang kabar hadam bangke alang litum bangke la bangke Nogong district alang tum anda cikubo nili alang tum han ki pudani langsung alam thil langsung lo alang litum kagos potro avipin adu ya hoi chini nipin pensi alang litum bangke Nogong district si nong anta alang tum bangke alama cepet bom lapen alang tum bang citin bom langsung nilipudam di alang litum bangke perumahan potro avipin pensi alang litum bangke la hiria ke hang kasar lang bangke alang litum bangke nilihin pen ke kondem athe ilitum Bharat Sadhin long lok pen api ilitum 1951 pen bestami ilitum Karbi Anglong la handbook lo la Karbi Anglong along halasut Survey of India hut nang kipi handbook lo la ke klar dak pensi dak ke tok dulo arong anta la pen an suse dusulang je pe klar dak si thani je 1975 Assam notification along pisame June achiklo 24 June 1975 hal so out pisame la dag la doram la kadu kabe 36 revenue village bangke Karbi Anglong si vanjablo la pen hadak lu mandal hai tok dag lo la hen lo la ke doram amla mojab la so la alang litu bang la hai ki jong pontap ke jong ponpru bangke claim pledani apolo athi alang itu Karbi Anglong si angkang di dokok putih Karbi Anglong lam sininggi nangi polo la sini tum pini na tum hana chop hanang kok bangla sonen lo je la bangke la aprang hiri la bangke kores get lo kores chat get lo lada ke litum dan sa himalo kopi posini tum pini ke hanang kok majel ke damtang arni je Karbi Anglong pen JJM Jol Jiwan Mission ai scheme aputhak
dak bunai la hiri semar pon bom lo laso ili tung semar bom pusame lang apai bang pon lo lang pai pon hu bang pon bom lo je la dak bang ke claim long le pusi alang le tumang pun lagi tuteli nongong district pusi lasi kosong si dak nongong district gi mati lagi ili tung kadu kabe ai tum ai handbook penja penda ke tok dak si tu ko las ahimag la dak ilano ni tum ke do dak la himagali ahimag hu la tini ali ali aprang si tulang ili tum afid non pu aprang dolo ba ili tum kada man afis si tulang halan si tulang jung tung kadu kabe ang konsop na tum gugulong le char sami gugulong sami stop map ke do ang lo lasi alang itu la nogong district pu bang ke cipu bang ke ingtonang pu nilin pen chundri dam bang ke lasi pinia bang ke ni tum la doram la arat ang bong pen itu kina tuman herangke tuman acup kanang kok bang ke laso alam thia putak sana acup alo lasi alang itu bang la iri afrang la 1951 la pe 1975 anikan bustame alang itu man je cikru ruiniang bong pulo jong si Karbi Anglong dudunde pulo tang tena tum ruiniang bong pen na tum tamane pini alu same je dudunde pu alu same banang dudun pu alu same lang tum nang pidun ye polo te 1951 ra pipe mani jong si dudunde ba dudunji pu same ya so puthak pen mani togi ren pidun lo pudang te la da chogi te bon same hala sur same lang tum togi ra pipe ako te ching kiching ai tabe la pe 1975 ahu same uthor ako hang tulo hala sur pu same pitulo je kumar mama ke dudin la sorong la doram la 36 revenue village along la soro apodwa hud bangta hanglo te bon same alang litung bangke nang dudun clip lo la sila sonda taxi la non MLA homosti ke tha MLA homosti ke tha ilitung amri homosti long same ilitung kaching honai local MEC mate Karbilo Utama Solong EM alang litung Guwahati long dunsi Election Commission of Chief Election Official Delhi ben si wanglo la si hala hongkorde pola ketrolo hala dak si alang litung han hang dunlo la pen hada litung local MEC same hiri punulo je la ke dak la jungthum tumprop teng langso la pen kamarfa la pen boitlangso mas hiri hada ponchait sabsolut pojalo just tami hala ta tuteli la ke Karbi Anglong lo asi hala sus tami litu dag litu bangke Karbi Anglong arat mate doram la arada bangke doram la arada bangke hala tu tum pidun lo je jolsina litum jong hiri doi pudarang te la ke ni tum ke la ke nang kroikre je la bangke ni tum amri LE pena amri MLA homostil lasi hujai kali pu tu ni pun lasi ladak bang alang litum nona cipu bomlang nogong da kalilo non bangke hujai district lo lagi homostil da hujai lo MLA lasi alang litum bangke cini ni pin pensila hai laki soita pe soi pru bangke nilitum doram la arar tum bangke tamane cikro jun dekelo athila bangke doram la kalang bek mati lasi sonda taxi ladak bang LE tasame amri LE lo 1112 amri MLA lo MLA homosti lo doram la ke lasi district bang ves Karbi Anglong lo lapen la dak bang ke lage amoja bang doram la lo lasi dak bang ke cheng lo doram la ek nong doram la lo dak bang ke lasi la get la da teng langson si la dak hala su portal news asamis portal news long ke klang la so jo ni pen si pini na tuman ke chupa bang le no lasi an si la portal news ka pe klang asamis hiri news hala ka pe klang news pusa amunir bang pusa me reporter pusa me jong se alang li chini lor ji pulo dangte na pe tong sob ni tumalong katu wi documents duet ni tum pe klang et lasi komat ni jong si dak non la dak ang kangar lu la dak tum probolong komat ni jong si chini tum duk pulo dangte wangingo ni tum la itum local emisi along damo handbook pen chenglok map se map kadu kabe sob na pe klang lap lasi kagos abe alang tum ci odong we alu pak avi ni le kupusi alang litum la dake nogong district bhailo la penan sila news long ke hangka sarlang re tu bangke already Karbi Anglong butars arat side la si alang tuman tuning dilo je jong si bang alang litum bang ke cipu je dake Karbi Anglong pen ke nitum thang skim lalong dipin cipu ke dam tangan ke alang litum result card pen chenglok hemsu awas aprang PMA YG awas plus lahai busame ladak si ong nai lo job card ta data hiri da Karbi Anglong men sipi lo jinthong block men sipi pon lo data lapen sanga card ta lake boithang so lems andar si dolo alang li bangke la pula nili fit karjap alang li ke boksong lems acian men lo
lasi alang litum hiri no karbino ke jar awar sailong nilang pukan nije bangke nilitum men ningdu ade alam bangala son hello je alang litum la dak pen nange dudun pensi alang litum hem rit pen cenglok katu ko litum karbiang long ben sirap rap bom si alang tum nang rengon bom si sami piniar ni bangke la lang le pu sami nogong district alang tum cipu nogong district lang ta lang lo karbiang long lang lo ni tum puram de la peni tum hapan hiri non lapuan ke nogong district ne pini tum kelang ya kam tawe la si lapuan ni tum klemang ti mati hakuna ni alang tum long lin tum klemang de athela da ka bangke karbiang long bek pusi JJM same jal jiwan mission same solang bange pukok lada ku wanang kok mi thang karbiang long rada skim ko pilo heng heng no lang beke itum lo kele misia bang lang ki juna lang JJM skim wan pilo rat si junlong po alang ni tum junlong po lai kona ni muni lena jun keri lu mati la pentu alang ni tum karbiang long along penke hanga bar sai long lipin lang bukan je bangke lata ningduk le lo ko athe alang ni tum la tum propalong la el piskula re long mati alang ni tum mondil do hala so mondil same lukele misi akai purbachono taro si 5 lakhs skim duri pisi la so mondil para ki te alang ni tum kona pen siente ajang hanga bar sai long nilang pu alang tum ningai lalu la sinali tum mabang la hai pu same nala tum la penangkin pen am so se ka pachini jawan sinili ben tu ni pon